Тіянӧс чолмалӧ «Талун» программа, студияын Ольга Ануфриева. Со мый талун медшӧр юӧръяс лыдын. Вермытӧмаяслы отсӧг. Это реабилитация молодых людей с ментальной инвалидностью. Максаковка шӧринын збыльмӧдӧны выль проект. Лӧп-ёг вылын сьӧм видзтӧм. Как появляется, не знаю, но периодически вон куча есть, появляется, тут засыпали уже. Емваса кывкуттӧм предпринимательяс вылӧ норасьӧны олысьяс. Урожай вӧсна тыш. Обычно клубника в это время уже созревает, но нынче запоздала из-за такой погоды. Мый удитас таво кисьмыны град вылын? Коми Республика матын. Татшӧм девиз улын Сергей Гапликов кутас уджавны матысса воясӧ. Та йылысь сійӧ висьталіс «Интерфакс» агентстволы интервьюын. Регионлысь аскиа лун сійӧ аддзӧ транспорта система сӧвмӧдӧмын. Войвыв саридзланьӧ кӧрт туйяс стрӧитӧмын. Ненеч кытшланьӧ туйяс нюжӧдӧмын. Ловзьӧдны регион вермис эськӧ Балтикаса, Белӧй, Баренцев да Карскӧй саридзса портъяс. Та кадӧ правительство пуктіс мог вузавны регион сайӧ ассьыным озырлунъяс. Тӧдчана ладмӧдны пыді переработка, углехимия, шуам, дизельнӧй ломтас, вискоза, целлюлоза, сплавъяс. Та кадӧ колӧ дорйыны вӧр-ва. Куш асланым вынъясӧн разьны ӧти овмӧса каръяслысь мытшӧдъяс оз удайтчы. Найӧ вывті ылынӧсь вӧчӧмторсӧ ньӧбысьяссянь. Некутшӧм бизнес сэні оз кут вайны бур нажӧтка, ӧд уджалан ногыс дона. Та понда планъяс паськӧдӧсь. Сӧвмӧдны каръяс колӧ некымын боксянь ӧтпырысь. Ми найӧс выльмӧдам. Инта эновтны оз позь. Сэні 30 сюрс олысь да 11 миллиард тонна изшом. Россияса правительствокӧд тшӧтш ми корсям ломтас ньӧбысьӧс да инвесторӧс да быть аддзам. А сэсся локтас и углехимия да кутас уджавны ӧнія кадлы лӧсялысь горнообогатительнӧй фабрика. Воркута талун «Северстальлӧн» киын. Бизнес боксянь кӧ видзӧдны, тайӧ Мордашов миллиардерлӧн корона вылын жемчужина. Воркуталӧн ӧні сьӧкыд кад. Гырысь войвыв карысь сійӧ пӧрӧ вахтаӧн олысь карӧ. Но сӧвмӧдам кӧ транспорт нырвизьяс, казьтыштасны му пытшса озырлунъяс корсьӧм йылысь. Казьтыштас мусир йылысь Shell, казьтыштасны баритъяс, цинк, хром, зарни йылысь. Воркута колӧ видзны. Тайӧ войвыв кытш сайын форпост, транспорт вез да Европаса войвылын кадръяслӧн куд. Та кадӧ Сергей Гапликов серти колӧ гӧгӧрвоны, мый олӧмыс мунӧ водзӧ. Та вӧсна республика кутас водзӧ сӧвмӧдны посёлокъяс, спорт, культура да социальнӧй юкӧнъяс. Со, шуам, Воркутаӧ мӧвпалӧны вуджӧдны республикаса уна гаж да ордйысьӧм. Максаковка бурдӧдчан шӧринын неважӧн помалісны збыльмӧдны выль проектлысь юкӧн. Сы подулын кок вылӧ сувтӧдӧны вермытӧма йӧзӧс. Медводдзын выль программа подулын отсалісны 19 арӧса том мортлы, коді вӧлі сьӧкыда доймалӧма. Кыдзи муніс курс да сылӧн аскиа лун йылысь Сергей Туркинлӧн репортажын. Вермытӧмаясӧс бурдӧдан курсъяс дырйи висьысь морткӧд орсьӧн олӧ кодкӧ рӧдвуж пиысь. Налы сідзжӧ сетӧны отсӧг аслас сикасӧс. Если медики стараются восстановить определённые те или иные функции, утратившие, то социальный работник, специалист по социальной работе, социальная реабилитация, она включает ту функцию, чтобы научить человека жить с тем, что уже есть. Шӧринын кӧсйӧны сӧвмӧдны тайӧ нырвизьсӧ водзӧ. Мӧвпалӧны выль социальнӧй уджтас йылысь. Кутасны бурдӧдны мӧд тшупӧда вермытӧмаясӧс. Это реабилитация молодых людей с ментальной инвалидностью. Это будет небольшая пока группа пробная, которая у нас здесь будет проходить социальную реабилитацию. Ну и, конечно, получать все те услуги, которые предоставляет наше учреждение. Вӧзйис тайӧ уджтассӧ вермытӧмъяслӧн ставроссияса котырлӧн республикаса юкӧн. Уджалысьяс чукӧртісны 6000 гӧгӧр кырымпас. Юасисны вермытӧмаясӧс шӧринлӧн коланлун йылысь. В прошлом году, наконец, потихонечку с мёртвой точки сдвинулся этот вопрос, и на базе Максаковки, профилактории Максаковки, был открыт такой мини-пока центр, который состоит пока только из двух мест, то есть два человека могут туда попасть. И потихонечку начинается там создание условий для того, чтобы эти люди могли проходить реабилитацию. Маргарита Колпащикова содтӧ, выль нырвизьын эм на мытшӧдъяс. Оз тырмыны реабилитологъяс, колӧ торъя эмбур да техника. Уджтассӧ заводитісны нин, и сувтны оз позь. А сідзкӧ, и мытшӧдъяс вочасӧн бырӧдісны. Сергей Туркин, Дмитрий Ведерников, «Юрган» телеканал, Сыктывкар. Ембаса ас вылӧ уджалысьяс сы вылӧ норасьӧны сэтчӧс олысьяс. Налӧн пӧ ӧшиньяс улӧ шыблалӧны лӧп-ёг. Свалка чукӧрмӧма Княжпогостса вӧвлӧм механика завод бердын. Константин Куратов стӧчмӧдас. Субӧтаӧ матігӧгӧрса керкаясын олысьясӧс шызьӧдіс техника. Важ завод дорын мыйкӧ годйисны да тырталісны. Вӧлӧмкӧ, татчӧс ас вылӧ зільысьяс лавка дзоньталӧм бӧрын кольӧм лӧп гуалӧмаӧсь му пиӧ. Шыбласъяс татшӧм донтӧма бырӧдӧм, тыдалӧ, воис сьӧлӧм выланыс и мукӧдлы. Тан кутіс чукӧрмыны и мукӧд шыблас. Как появляется, не знаю, но периодически вон, ну, куча есть, появляется. Тут засыпали уже. Здесь был строительный мусор в прошлом году, а зимой вывозили. Но снег откуда-то с мусором тоже. Но сейчас вот убрали, здесь засыпали. Ёг лӧпӧн тырталӧны ыджыд гуранъяс, а найӧ артмисны кольӧм во, кор татысь кодкӧ техника отсӧгӧн вӧлі перйӧма да нуӧма му. Олысьяс шуӧны, тані вӧліс пӧ бур стрӧитчан лыа, ӧд ас кадӧ сійӧс татчӧ ваялісны да тувъялісны сваяяс, медым кыпӧдны заводлы содтӧд стрӧйба. Ӧні вӧвлӧм овмӧслысь став юкӧн ньӧбисны ас вылӧ зільысьяс, а со муыс сійӧ некодлы оз ков, абу игналӧма, та понда му петкӧдны вермис быд окотитысь. По данному вопросу, это самое, там занималась отдел внутренних дел, потому что там расследование. Ну, как мне известно, там по данному факту, это самое, как и просто отказано в возбуждении уголовного дела. Кто грунт забрал, по крайней мере, это самое, установить нет. Хотя мы, там есть и жители, которые живут рядом, мы попросили, если в случае будут забирать там вновь кто-то, у кого-то появится желание, чтобы нам срочно отзванивались, мы могли зафиксировать и людей этих наказать. То есть привлечь к административной ответственности. А со ас вылӧ зільысьяскӧд, кодъяс чукӧртӧмаӧсь татчӧ лӧп, карса веськӧдлысьяс сёрнитчисны, мед нуасны шыбласъяс промышленнӧй юкӧнысь официальнӧй свалка вылӧ. Лоас-ӧ тані сӧстӧмджык, бӧрын туяласны Йӧзкостса фронтын зільысьяс. Найӧ пасйисны тайӧ места позьтӧм свалкаяс карта вылын. Емваын татшӧмыс лоис дзик ӧти ин. Но шыбласъяс кузя мытшӧд эм и карса уличаяс вылын. Тулыснас котыртлісны кык субботник. Ёг петкӧдӧм вылӧ видзисны 200 сюрс шайт. Став сьӧмсӧ, мый вӧлі урчитӧма карлы уличаяс весалӧм могысь. Ӧні кутӧны лача ас вылӧ зільысьяс вылӧ, медым найӧ вузасянінъяс гӧгӧрысь лӧп нуисны полигон вылӧ. Карын куим веськӧдлысь котыр весалӧны контейнеръяс, но тыртлӧны найӧс шыбласъясӧн и идӧртӧм бизнесменъяс сёрнитчӧмъястӧг да олысьяслӧн тшӧт весьтӧ. Константин Куратов, Алексей Паршуков, «Юрган» телеканал, Емва. Регионса юралысь медводдзаысь сёрнитіс Шудаягын вертолёт улӧ площадка гӧгӧр артмӧм зык йылысь да корис гӧгӧрвоны стрӧитчӧмлысь колана лунсӧ. Площадка стрӧитны оз сетны сэтчӧс олысьяс, кодъяс серти колӧ дзоньтавны важ пуксянін. Сійӧ больничасянь 2 километра ылнаын. Сергей Гапликов шуӧ, экспертъяс, лётчикъяс, врач-реаниматологъяс да хирургъяс оз кӧсйыны 2 километра ветлыны лёк туйӧд. Та аэропортсянь нӧшта 30 километра ылнаӧ. Ӧні пӧся вензьӧны та серти. Ми корсим мукӧд петан туйяс, но вочакывйыс гӧгӧрвоана. Йӧзлӧн олӧм донаджык вӧрӧд ветлӧмысь. Миян суседъяс Вологдаысь со шуӧны, налы кӧ сетісны федеральнӧй сьӧм, вӧліны пӧ медся шудаысь. Когда речь идёт о бриллиантовых минутах, о золотом часе, исходя из которых действует медицина катастроф в рамках спасения человеческих жизней, то здесь, как на войне, все средства хороши. То есть людям нужно просто правильно понять. Люди в ряде случаев рискуют не только несколькими деревьями, но рискуют своими жизнями. Действие происходит непосредственно на собственности медицинского учреждения. Мы что теперь, чтобы открыть каждое отделение, будем спрашивать общественность, нужна она или нет? Ну, так мы до абсурда дойдём. Завтра морг кому-то помешает, понимаете? К сожалению, невозможно в ряде случаев учесть интересы всех сторон. Тем более вы предлагаете компромисс. Это высадка дополнительных деревьев. Хороший компромисс. Зелёная зона будет соблюдена. Казьтышта, республика пырӧдчис федеральнӧй проектӧ Россияса ылі районъясын олысь йӧзлы медицина отсӧг сетӧм кузя. Доныс проектыслӧн матӧ 153 миллион шайт. Регионса власьт ньӧбас медицина оборудованиеӧн могмӧдӧм Ми-8 вертолёт. Матӧ 300 миллион шайт вичмӧдасны таво каръяс мичмӧдӧм вылӧ. Воркута, Инта, Емва, Зӧвсьӧртын да Сыктывкарын тыр ӧдӧн выльмӧдӧны йӧръяс, паркъяс да пода ветлысьяслы бульваръяс. Кыдзи вежсис республикалӧн чужӧмбан, тӧдӧ Татьяна Супряткина. Сыктывкар, Тиндюковскӧй улич. Уна во нин вит судта важӧн керка йӧръясын. Йӧзлы ветланінъяс да туйяс эз дзоньтавлыны. Та вӧсна и ставныс ёна чуймалісны, кор аддзисны улич вылын дорожникъяслысь техника. Подрядчикъяс вежлалісны важ асфальт, выльмӧдісны ва лэччанінъяс, вольсалісны выль бордюръяс. Все резвятся дети, катаются на велосипедах, на роликах, то есть мы очень довольны. Единственное, что вот, конечно, хотелось бы, чтобы оборудовали, ну, как-то там площадочку, то есть, что, почему в проект вот развития дорог не входит зона какая-то более там детская, то есть разворошить разворошили, да, а поставить, ну, как-то облагородить, то есть, если можно заметить, вот смотрите, дороги разрыли, да, и вот, то есть осталась вот эта вот грязь, вот это, конечно, не хотелось бы. То есть, ну, если делать, мне кажется, нужно было делать немножко до конца. Челядь площадка дорӧ ӧні матыстчыны оз позь, ставыс гӧгӧр жугӧдӧма. Но та вӧсна кывкутас веськӧдлан котыр либӧ карса администрация. А со, коді бергӧдас олысьяслы улич вывса урнаяс, пуклӧсъяс, абу тӧдса. Стрӧитчысьяс удж помалӧм бӧрын эз бергӧдны места вылас нинӧм. Это никак не смотрится. Да, обязательно поставить их на свои места. Ведь мамочки ж не могут там это. Они тут сели, отдохнули. Вот видите, в тенёчке и хорошо. Обязательно надо перенести. Некоторые собственники дворовых территорий проголосовали за установку урн и скамеек. Большинство, конечно, у нас выбрали только восстановление дорожного полотна и тротуаров. Ставнас таво федеральнӧй да регионса бюджетъясысь сьӧм вылӧ выльмӧдасны 22 парк, ветланінъяс. Уджъяс нуӧдасны Сыктывкарын да нӧшта нёль карын. 17 миллион вичмас Воркуталы. Сэтчӧс паркын выльмӧдасны би нуӧдан сетьяс, сюръяяс. Дзоньталасны сцена. 56 миллион мунас Ленин улич вывса керка йӧръяс мичмӧдӧм вылӧ. Уна удж нуӧдасны Интаын, дзоньталасны медкиссьӧм туйяс Куратов, Воркутинскӧй да Мира уличьяс вылын. Княжпогост да Емдін дасьтісны смета 30 миллион вылӧ. Ӧні медшӧр мог — октябрӧдз нуӧдны став уджъяс да сдайтны выльмӧдӧм объектъяс. На этом году программа не заканчивается. Планируется, что она будет реализовываться в течение ближайших 5 лет. И, соответственно, принять участие в данной программе смогут и другие муниципальные образования. Но для того, чтобы войти в эту программу, муниципальные образования должны выполнить ряд условий. До 1 ноября все муниципальные образования с численностью населения свыше 1000 человек должны утвердить правила благоустройства в соответствии с методическими рекомендациями, утверждёнными Минстроем России, и до 31 декабря этого года утвердить муниципальные программы благоустройства. Для этого необходимо провести инвентаризацию всех дворовых территорий и общественных пространств. Властьлы отсӧг вылӧ воасны общественникъяс. Отсаласны лӧсьӧдны медся мытшӧда инъяслысь список. Татьяна Супряткина, Елена Шумилова, Роман Боровиков, «Юрган» телеканал. Ӧні вӧчам неыджыд кост, аддзысям реклама бӧрын. Комиӧ воисны гыма зэръяс. Талунсянь регионын сынӧд кутас ыркавны. Вежон помын рытыввылын лоӧ 22, асыввылын 25 градус. А со Воркутаын водзӧ кутчысьӧ жар кос поводдя. Сэні некымын вежон чӧж нин шоныдджык регионса лунвыв серти. Карсаяс ыркӧдчӧны ва бердын. Войвыв кытшсайса гожӧм йылысь миян сюжетын. Май тӧлысьӧн нӧ Воркутаын сулалісны сёрыд кӧдзыд лунъяс. Юньын лымйыс вӧлі 46 сантиметра ыжда. И со ӧні жар поводдя кутчысис. Синоптикъяс чуймӧдӧны: став рытыв-войвыв кытшын Воркутаын пӧ медбур поводдя. Ывла вылын 30 градус сайӧ, и татшӧм поводдя сулалӧ коймӧд вежон нин. Солнце, вода, природа. Всё. И счастье в жизни. Юнь помсянь тані ни ӧтчыд эз зэрлы. Карскӧй саридзсянь ӧвтӧ Арктикаын. А сійӧ вермас виччысьтӧма вайны кӧдзыд, кыдзи вӧлі кык во сайын, кор июль шӧрын усис лым. А мӧдар боксянь, Уралсянь, вермас воны пӧсь ру. Таысь кос лунъяс. Со татшӧм поводдя кутчысьӧ бӧръя кык во. Второй год уже проводим здесь, прекрасно. Вы знаете, вот в прошлом году моя сестра не поехала в отпуск. И говорит: «А лето само ко мне пришло в Воркуту, какое счастье». Вот мы в прошлом году тут купались постоянно. Я уже привычно много лет живу, но, конечно, хорошо, приятно, что столько лет тепло. Ой, столько недель тепло. Ещё, говорят, будет тепло. Весь июль будет тёплый. Воркутасаяс таво весиг мунны гожйӧдчыны оз кӧсйыны. Мыйла пӧ видзны сьӧм, ставыс кӧ гортын эм. В начале недели здесь был холодное, минуты две около, а сейчас просто тёплое. Захожу, нереально тёпло. Весиг со Боря нима кролик петӧма ыркӧдчыны ва дорӧ. Это декоративный кролик. Вот. Жару переносит хорошо, воду тоже купается очень хорошо, прекрасно купается. Всё, дочку любит. Воркутасаяс донъялӧны шоныд гожӧмлысь быд лун. Ставӧн петӧны ывла вылӧ, шойччӧны паркын. Тшӧкыда веськыда улич вылын котыртлӧны рытпукъяс. Елена Хозяинова, Ольга Коняева, Ирина Шумихина, Кирилл Нифонтов, «Юрган» телеканал, Воркута. А гожӧм шӧрин Сыктывкарын кутісны киссьыны пукоръяс. Шӧйӧвошӧм карса олысьяс юксьӧны фотоясӧн ӧтуввезйын да юасьӧны, оз-ӧ кӧдзыд гожӧм вӧсна кушмыны пуяс. Турунвиж зэр вӧвлӧма нин водзза воясӧ. Биология институтын медводз чайтісны, мый помканас вермис лоны гагъясӧн сёйӧм. Но коръяс усьӧны оржӧ да кӧдз пуясысь, а найӧ оз висьлыны. Та бӧрын видзӧдласыс вежсис. Как вы знаете, в этом году весна затяжная, поэтому развитие древесных растений идёт с некоторым запозданием. И таким образом случилось, что листья деревьев ещё недостаточно развитые, и в этот же период прошли ураганные ветра. Здесь могут быть причины и в том, что очень переувлажнённая почва, потому что очень обильные осадки. Медым аддзыны помкасӧ, колӧ нуӧдны торъя туялӧм. Но кыдзи висьталісны биология институтын, налӧн пӧ татшӧм специалистыс абу уна. Тавося гожӧм смекайтчӧ тшӧтш аграрийяс вылын. Медводз кӧдзыд да зэра, ӧні кос да жар поводдя вӧсна тыр-бура оз вермыны петны быдмӧгъяс. Менам уджъёрт тӧдмаліс, мый таво оз удит воны град вылын. Тавося гожӧм град йӧр видзысьясӧс ёна чуймӧдлӧ. Некод оз нин тӧд, мый быдмас. Весиг аграрийяс пасйӧны: быдмӧгъяс оз удитны сӧвмыны, кольччӧны графикысь тӧлысь вылӧ. Но в приусадебных участках обязательно надо прорыхлить. Лучше бы, конечно, и подкормить сложными удобрениями. Это нитроаммофоска или азофоска. Тайӧ муяс вылын институтса уджалысьяс быдтӧны торъя сортъяс, кодъяс медбура кутчысьӧны войвылын. Павел Иванович Конкин быд во нуӧдӧ картупелькӧд экспериментъяс. Таво сійӧ омӧля быдмӧ. Помканас туялысь шуӧ омӧль поводдя. При таких вот погодных условиях, избыточно влажно, матка гнила. Некоторые, и полностью погибало всё растение. Некоторые сорта тоже, они давали побеги от 3 до 5 сантиметров и немножко даже как бы выходили из земли. Но при условии каком? Что они полностью отрывались от матки. Каждый стебелёк был уже самостоятелен. Вот, то есть он имел свою собственную уже корневую систему. Картупельлы тыр-бура быдмӧм вылӧ колӧ 90 лун, но эмӧсь сортъяс, кодъяс ӧдйӧджык сӧвмӧны. Со, шуам, зырянец. Сійӧс лӧсьӧдлісны буретш войвылын быдтӧм вылӧ. Оз пов кӧдзыдъясысь, ваысь. Локтан воын сійӧс кутасны вузавны. Ӧні жӧ аграрийяс сӧмын эскӧны, мый шоныд поводдя отсалас налӧн быдмӧгъяслы. Обычно клубника в это время уже созревает. Но нынче запоздала из-за такой погоды. В общем, небесная канцелярия нас нынче подвела. Ну, в принципе, сейчас уже догоняют немножко растения. Так что надеемся на хороший урожай. Зэра поводдяысь оз повны капуста, анькытш да редис. Сідзкӧ, тайӧ быдмӧгъяслӧн урожай быть лоас. Тайӧ да мукӧд юӧръяс видзӧдӧй миян сайт вылын либӧ Ростелекомлӧн IP-телевидение пыр. Менам ставыс, аддзысям аски.